Ambassa Puro Porishod ni 6 number ward o TRTC para o thangpai khlaijaknai lama kaham kwrwi, nwngjaknai twi kahamni sep kwrwi, drain swnamjakya juda juda hamkrai samung humung bo kwchajak. Kraksalo TRTC para o tongnai lukurok kurum kuthumwi Ambassa Puro Porishod o kaitham sanmung sanwi Ambassa Puro Porishod ni chairman no deputation yapharlaikha. Kraksalo Ambassa TRTC para ni wngwi Samrat Bosakni twiphang bai bodol dolsa chairman bai malaina bagwi thangsugwi laikha tei chairman ni yago yapharwi rwlaikha deputation. Samrat Bosak sakha, Ambassa TRTC para o tongnai lukurok juda juda jwngjal bai kubulwi tongnani nangwi tongkha. Ambassa Puro Porishod no tax rwi phaijak. Haiphano se Puro Porishod mungsa phano sep sap riya lukurokno. Haini bagwi kraksalo jotono thansa wngwi kurum kuthumwi Ambassa Puro Porishod o deputation rwna hwnwi ma phailaikha. Borokni sanmung bwskang salo supungjakya hinkhe taisa kholabo ongkhorwi kotor khorang tisanani kok bo sakha Samrat Bosak. পৌর পরিষদে আমরা ওয়ার্ড নম্বর 6-এর থেকে আইছি। দীর্ঘদিন ধরেই আমাদের আমবাসা মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিলের আন্ডারে যে 6 নং ওয়ার্ডটা আছে, না রাস্তাঘাট, না ড্রেনেজ ব্যবস্থা। তারপরেও আমরা যখনই যে কোনো একটা পঞ্চায়েত প্রতিলিপি হোক বা অন্য কোনো কারণে যখন পঞ্চায়েতে আমরা আসতে লাগে, বাইর করতে লাগে, তখন আমরা দেখবো আমরা কর দেওয়ার লিগা। তো অবভিয়াসলি সবাই আমরা দিতেছি, কিন্তু করটা আমরা কিসের দিতেছি? যখন সরকারি প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনার ক্ষেত্রে, তখন আমরা ফরেস্ট রিজার্ভ জায়গা, আমরা কোনো ধরনের সরকারি সুযোগ সুবিধা পাইতাম না। তাহলে পৌর করটা তো নিলে আমরা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট নিব। তাহলে পৌরসভা যদি কর নিতে পারে, তাহলে কি কারণে আমাদেরকে সেই ধরনের ফেসিলিটি আমরা দিত না? নগর পঞ্চায়েত থেকে শুরু কইরা আজকে আমরা বাম আমলও দেখছি এবং কি রাম আমল পর্যন্ত, এখন পর্যন্ত সবাই আমরার সাথে একদম মানে ফুটবল, যেমন ফুটবল খেলা হইতাছে, আজকে কইরা দিমু, কালকে কইরা দিমু, পরশু কইরা দিমু, এই ধরনের কথা কইয়াছিরা। এতদিন পর্যন্ত আমরা মানুষ যতজন আছে, আজকে আমরা ডেপুটেশন দিতে প্রায় আমরা 70-80 জনের মতন মানুষ আইছি। এটা শুধুমাত্র আমরা ট্রেইলার, যে আমরার এরিয়া প্রত্যেক জায়গায় ডেভেলপ হইতাছে। আজকে হঠাৎ কলোনি জায়গাটা দেখেন ডেভেলপ হইতাছে, সব জায়গায় ডেভেলপ। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecologist, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala, is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD, on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio, kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.